vi ia lava e lo matutua le nei fiafi whamanuina ia lo swapa sili na wa o e lava o le tua mai le vavau e o atu lava i le whavavau. Whaftai le nei aso matango fie ua e whapopoina fo i aso lo matu wola lo matu tua. Papenao na matu o lia mai e fo i nei i tu aso le tua e ua malu mai fo i le pousa. O le nei aso sa whenga e fo i au tangata au mga luenga. A lea ua matu tonu mai le nei taimi whaftai le tua e whafo i atu pele vi inga o le whamanu o le whanetanga i atu o le whaftai ai lo le lei ma lo whamaoni lo alofa silisili i le tele o au mea alofa na e whamui ai matou le nei aso le tua. Sa e tausi mai e leo leo penao na e whai mai ai matou le ola o lau whamalo longa i o matu tino e ai le ngata foi lea. Ia sa mātou iai au mga luenga, sa mātou whewa iai lungo le nei whunga ele ele. Au lewa e tai mai lo mātou o le file mu le nei po whafte tele le tua. Ia vi ia lava lo swafa e whakavau. Mātou whafte iatu ono le whao le tanga iala iai Jesu Keriso lo mātou lii. Leo o mātou maua ai le saurutonga maua ai fo le wha moe moe i mātou. E le manuia o umana e saunia mo i mātou. Whaftai le tua ia lava lo swafa e whavavau. Aure nei pō mātou o atu fo i atu o le tua. E walawina le tua lo lava nganga pa ia se i fio mai. Se e mafuta mai mo i mātou le nei pō. E te whauu, e te whamanuia, e te whetalai, e te awao i mātou le nei pō e ala i lau upu o lau a fionga pa ia. Whauu i le whalongolongo o tangata le nei pō. Le ngata fo i lea ia e whau mai le wauna e wholaina ma whatau nuu lau fina ngalo le nei pō. Ia i ulava me mai le nei pō tu mau pele vi inga ia o e lo mātu tua o le nā le mātu talo e ala atu ia Jesu Keriso lo mātu lii ma lo mātu whaola. Amene. Ia e whatalofa atu fo i le nei fiafi lau whasaunga Samoa e le swafa Jesu Keriso lo tātou lii, ma lo tātou whaola e whatalofa atu e fo i atu o le nei fiafi ma lo le soifua maua ma le langi mama. Ia o le tātou polklame fo le nei o le tutu le Upega ile Loloto e peo na masa ni Jesu fo te tasi. Ia o le fo o tātou whasanga i le manuia o le tua. E whatalofa atu ai le ia la silasi o si o tātou tunu. Mai la fo i maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Whatalofa atu ia wauna pa ia le tua. Mautou falitua i so se tovine o whapena ia ona ngālu lue ai mo le fina ngalo le tua whatalofa atu ia te utou malo le ngālu lue, malo le on sai, malo le o staulanga fo i le nei vai aso sae pe ona iai le vai aso sa foi po le aso sa ia o vai atu nei vi ia lava le tua whatalofa atu nai o tātou tina matamama atu tua ingata fo i lea ia o le au whai ngāluenga le nei po Whelava se meo e ngā lue ai, ia whatalofa atu ia utou le nei fiafi malo ngā lue whatalofa foi. Ia e nisi o lo mwhai o no whaafonga mai so se atunu o le langi. O lo maua mai le tātou por klame le neo tutu le Upega ile Loloto whatalofa atu ia o le nei fiafi swafo Jesu. Le whangaroina nai o tātou mātua mātutua. E le ngata foi lea ia o nisi o lo whaafonga mai tono mota ngase. Tono whalipui ia maso se mea lava e maua mai le tātou por klame. Whatalofa atu ia o le nei pō le swafa pele o Jesu lo tātou lii mo lo tātou whaola. Ia o le nei fiafi, ia e whatalofa atu fo le sunga ia sau, e pei fo ona tulai mai sau le foe, whatalofa sau, whamunuia le tua ngā luenga le nei fiafi. Whatalofa atu fo i lau auna i atu langi le nei fiafi ia, e o lea ua ma le whatasi ma le auna le tua i ona o lea e. E lua tsao le tātou por klame le fiafi ia mai Samoa nei. Ia o to e sea foi ona nisi fo tuangia whare kāresia. Ia fo na tanga e pe ona malanga mai ai i Samoa nei. Ia o lea e whapenao na live atuai pe tu sao atu ia le tātou por klame nei foi po. Ia mai Samoa nei. Ia o le maua foi le awanoa mātango fie. Ia o lo o whapenao na tatala ai ia le. Mauta fo le sunga le whawhengainga ia Pastor le Malu Livingstone to e lupe. Ia o le kāresia nei o le Amazing Love Christian Church i nei i Samatau. Ia e
aftai e fo le sunga fa fengainga ia fa no ina fo lona mauta matango fie ia me se fo lona ofisa i nei i lona mauta ia o lea ua maulea manoa e fai e tuel tātou pol klape ia o se wala ulia fo ina wala ulia tuai mātou manisi fo i o au nā lea tua ia e malanga mai i fai fo i staff honga i nei i le ala alfanga fo i o le sunga fa fengainga i ia le malu ia o maua e fo i lea manoa ia e fa pena ona fai atuai fo le tātou pol klame le fiafi ia sa u tau nofo lava ia pia fai atuai ia le pol klame ia a ua mai lava le mala ulia fo i mai le au na le tua ia le ngata fo lea ia o nai au na matou malanga mai ia o le na fai mai lava ia matou tio mai e maua lava le avanoa ia e fai atuai i nei i le moto le faafegainga ia le tātou pol klame ia le lafta o mon tali sua matango fia ta mustanga e pe ona ta pena fo ia ia le fotua ia man foalo ia me se fo ile kalesia ia o le la ua pe o tau fai fo ile le sina ma ona la titi vane le faafonga mai e sia tatou atno ia po fela fo se mea e mafuta mai ai le nei po i so se atunu o le kelope o e mafuta mai ai ia o te fata lo fatu ia oe ia alo mai o le tatou o le fionga ia le tua e pe ona fa wa mai e pel tatou por clame o le wa mteina e le tusiel perfecta o Ezekiel ia o stala tu nei Samoa matango fie le tau nei Samoa matango fie me uma ia le ngata fo ilea ia o le fitu tau sanga te luai ngata ai la usau nei si o tatou tulu ia ese fo le manei o le toyo o mai e mo se temi umi ia wa sui fo le vai ia sui ia tulanga o le ngā solonga fo le sui fuanga e maise ia le sao sao le sui fuanga e maise me uma le vainga i tu tonu si o tātou tunu pele o Samoa ia o lo manuia lava me uma to ata ape atu fo i pefto amai atu ia pa fianga fo ia po le whamana tuina fo i o le te wila ia ia le tua tātou tumo i fo i taulanga i nisi fo i o fianga nisi o pol klame ia lea ua mata fo to nga solo atu ia tunu i fafo ia le mamanu le tunu nga solo mai ai ia e ia le tu le fiafi fatalofa tuai to e fatalofa tuai se uso ia tuilangi pasta tuilangi le lua ia pe afai o fa fonga mai e lo no mota le fiafi ia famia tele le tua i le sunga ma tua ma le ainga ia ai o le atatu o i le tatou mata upu le fiafi o le atatu te tel noa fa wa le tatou mata upu e ia Ezekielu ia tatou ta ua foi le temi te luai ia le ta ua tele o le ingoa le nei perfecta o Ezekielu e o le wingo lo na ingoa o le whaamalosia le tua God strengthen pe whaamalosia le tua i tātou e whaamalosi mai le tua ia i tātou pe a whai ua silfia le tua u tātou tau maua i le loto whaamai ia po se loto ua whape nā o na iei ni mawhitianga i soi fuanga i pe o na iei lo na nuu o saita a o iei tu tonu o Papulonia. O le taua la leo o le ingoa o le swafa fo'i o le perfeta ia po le whaitaulanga le titi fo'i o Ezekielu ia vai taimi o le whaamalosia e le atua o loto lo na nuu. O le tusi Ezekielu e sa tātou tala noa i le vai aso le na tēnei sa tele le tātou tala noa i le vaenga mua. A me se lava le mta upu mua e tau le mta upu tonu, wha, ma le lima. Ai o le a yeisi ngat swinga le titi le a tātou wha pasia uma le tele o mta upu wa le tele o ni mta upu o le a tātou le tala noina. Ia o le tūlanga lava o mea tau wha msinonga. A me se lava ia le longo ina fa msinonga le nu o le tua sauta ma Israelu ia fa pena foi ia fa msinonga o fa o atu mata watu o le o atu inu tutu a oi o Israelu ia mese lava sauta po le ai o Jerusalema a wa vai se autu o le tusi le nei Ezekielu e fo na ta o te luai ese le ta o le tato va ai le tusi ni Ezekielu po le asona alfa inga o se autu po se ata tātou te wā ai ai le tusini Ezekielu.
Ia po se theme fo i tātou te vava ai e le tāua telo le tusi ne Ezekielu. E atangia mai ai le tusi e le profeta ne Ezekielu. O le atua. O ia lava o le leo ma moe mo ona tangata. God is a shepherd for his own people. Ona o le tulanga fo i lea po fea le mea e ta se, ma leilo loa ai ia masasa ai ma wha masino ai ma ave i le tua ona tangata e wha masino ina mai ona o le whaingita ma le wha along tita ma le angasala. A o le atua lava na te leo le wina e le tulafo ina e le atua i ona tangata. God will never leave his people alone. He will never forsake them. He always be their shepherd. O ia le atua e leo i ona tangata i aso uma mataimi uma o le soifanga. A zato wa aila le tusile nei e ke luma vaenga nei whape lima foi. Lea na tātou tala nona o tā ua taluai. Tātou wa aila ia lea i vaenga e pe o na vaevaina e o na mata upu mua e o lava i le mata upu e luas fuma le wha. O le tūlanga leo le vala a wina o Ezekielu. E mese foi. O wha masinonga ua longo atu peta watu i nuu o tangata lava o le nuu o le tua po o sau tā. Ia, na saula ia le isi mtau koe luas fulu ma le lima nga i le tolus fulu ma le lua. Wana o wha masinonga lava o nuu ese, po nuu tūtua oi o le nuu o le tua. Saule lesi vaenga po lesi vaenga lona wha o le tusi Ezekielu. Ia o tātou loa mai le mtau koe tolu se fulu ma le tolu. Se ia o atu a ngai i le tolu se fulu ma le iwa. Ia o lesi fo i vaenga ta awalna. O le vaenga lana lela tātou whao ngā ina le fiafi le nei. O le whailo atu leo le luma naki o le maa lo. Ma le wha moe le toe wha poto putuina e le tua ona lava tangata. Ia sisi wha punga e toe wha fo ina lava e le tua lona nuu. I o lātou lau i le ele. O le ai leo Yerusalema. O le mea sa mau momuai. E fitu la mata upus o lo kavai i le vaenga lea. Le vaenga lon toru lea. E le tūlanga lea o le wha moe. O le malo po le nu o le tua. Maise o le malo sauta. E le toe wha poto putoina. E le ngata la i le malo Israel. O le malo sauta. Ai a fia i fo i mana malo pito i lunga. I le tāua tele o le vaenga lea, le matau po tolsful ma le tolu e o le tolsful ma le iwa. No ole i le si vaenga po le vaenga lona wha le vaenga munu munu. Na tātou wa aila ia i ma le matau po e whasa fulu e o le whasa fulu ma le valu. O lo ia i fo i le si wha moe. O le luma nai o le malo ma le wha moe i le toe whaia o le malu. O lo winga e toe fausia ina e le tua le malu po le malu lo tolu lea mo ona tangata. Ai mai se fo i le toe whaatau luina o mea tau whainga tau langa. I manu o le a toe fo i Israelu. O le a toe whaia latu tau langa e whaia i le toto manu o ia po tino manu. E kamalai mata upu e iwa i le vaenga muli lea. Mai le mata upu e fast fulu. E o le mata upu e fast fulu ma le valu. Lo winga la, e se si wha upunga. O le mata upu mua e o le mata upu e tolus fulu ma le lua. E kawai me tau o wha masinonga. O le nuu o sauta. Ia e wha pe fo i maa lo. O lo tutua oi i le aio Yerusalema. Ia o le amatanga lava i o le tusi o le vala wina o Ezekielu ma le wha linga na ia maua. Ia ma wha iloa tulo ia tulanga o wha masinonga. O le ao i le nuu o sauta. Ai wha pe fo i maa lo o lo tutua oi. Luinga la le afa mua e tele i wha masinonga. Me fo ngā la tātu le tala noa tele a i lesi afa. Paenga o le afa mua isa. Langa i tele i tala o wha masinonga. A ese fo i le tāua. A wai tau mai ai tātou. E le o wha tamala le tua. O lo si le fia le tua. E le ngata na te wha masino ina le nuu o sauta. E ala la le i le wha tafuna ina o le manu. I se taimi o lo i lumatu. Ai wha pe foi ona ia wha salaina pe wha masino ina ma lo o atu nuu o lo tūtua oi ma le nuu o le tua. Nai tele ai ia tala i tu tonu mta upu ia, mai le mta upu lusu ma le lima,
mata upe lusu ma le lima se i o tu lava i le tolu se fulu ma le lua ia whaamasinoga onu ese. A o le afa mulimuli la o le tusi a toa eskeru ma le mata upe tolu se fulu ma le tolu e o le fasu ma le valu whaumai. O le vaenga a toa lava le nā mo le wha moe moe o le nuu o le atua i le lumanai. So the last half of the book of Ezekiel is all about the hope. It's a prophetic word for the hope of the nations of God, particularly to the nation of Judah. O le wha moe moe le lumanai. Lea lana u whai atu e lua vaenga o loo vai e le vaenga lea. O le wha tāua ina le mata upu i mata upu mua mua e fitu. Ta upu e tolu tolu e o le tolu male, tolu sumale iwa. Ta upu ia. O lo wha tāua ina ai le wha moe moe o le toe wha poto poto ina mai e le atua o ona tangata. Mai le tupu le valo anga lea. E le i le teimi e wha poto poto ina ai pe au mai wha tasi o le atua. Anyway, o le tausanga i tasi iwa wha vana. Peina a mata ai ona toe wha fo'i e le atua lona nu. Toe wha poto poto ina lona nu. Ai le iuma. E le i atoa le fulfillinga po le wha atoa ina o lea valo anga isa. Wha atoa fulfill pe wha atoa lona wha taunuina. I le teimi o le malo ke riso. I le millenniuma. O ina o le a wha taunuina ina o le a sau le tupu. Ia ma wha fo'i atu le nu o le atua. Ia no wha atoa ina lo le mea leo le mea o le regathering po le toe wha poto ina e le atua o lona nu. Lea la tatu tala noa i se tasi o mata upu e ese le ta ua mai tutonu o le vaenga lea, le mata upu e winga i ponga hivi mamango, le mata upu e tolu sfulu ma le fitu. Lea la tatu wha taua ina le fiafi nei peo no ta ua. Tatu te le tala noa i mata upu uma mawai ili mata upu mai le vasole nei, mai le vasole nei anga i lumana esa, langa i tele mata upu. Ia ai le mwhai ona lava steini kawa uma i lava mata upu. Winga o le ua skip o wha pasi e tātou le tele o mea tau wha msnonga. Tele fo teinu tātou tala no i wha msnonga. Msnonga o le tua e matu le nganta o ona lava tangata. Ia o nuu ese po o nuu o maa lolo wha penauna. Lātou wha lave lave mawhai mawhili o le nuu o le tua. Ai o iei wha msnonga le tua. Lea rā tātou te wawai a ngai i mata upu ne. O mata upu ne e wha ingoina. O mata upu wha apol kalifa. E le tusi le atanielu. E leo le tusi atoa atanielu. E la vea i le vaenga lea o mea tau o tusinga wha apol kalifa. O channel pole leo me e loai o ato i ngā tusinga o lo tusi mai el tustala e aveela na tusi. Lea lai tusi le tusinga wha apol kalifa. Le afa o le tusi le Ezekielu. Mai le mata upu tolu se fulu ma le tolu. Ia e o tu labo le whai uma. Langa o le mata upu foi e wha se fulu anga i wha suma le valo. O lesi foi valo anga a ngai i le lumanai. E winga i le nuu o le atua o Israel. Lea lana uta ua o le vaenga lona tolu. O le vaenga e whatatau i le toe au mainga e le atua o lona nu. God will bring back Israel to their land, to their country. Mai le mta upu tolu. E o atu i le mta upu e tolu se fulu maleiva. Ia a ngai atua ia ngai fase fulu le vaenga muli muli. Le tātou te tala noa i le vai asfou. Le mta upu fase fulu e o le fase fulu malvalu. Ia o lesi nā vaenga tau e winga i le manu mo le toe fausi ino le manu. O le mata upu e tolu sumo le tolu o lo whaatau e nai ia le tūlanga o le fola ina le tua ia Israel o malo o le ai e fo ina atu ia i la tau. O le apule ai. Ai le ngata i lea. O le mata upu e tolu sufulu ma le wha. O lo whaatatau lea ngai me tau o ngā sao ma o onga se ia po se whaapunga o tai sao ma tai e le sao. Ringa, true leaders and false leaders o lo whaatau ina le matau po tō suman wha la tātou le tala noa ai i vaenga ia. Sau le matau po tō se fulu ma le lima e o tu lava le matau po tō se fulu ma le ono se vaenga o tō suman le ono. O lo whaatau lea
ile whaamālolo ina ele tua ona tangata. The Lord will cure, replenish his own people or his country. Ole a toe whaamālolo ina ele tua ona lava tangata po ona lau whanua, po tangata fo yo lo nofo ai. Ole mta apu tol sumule ono le fai sumule ono se yo o tu lava le mta apu tol sumule fitu le fai unga lela tatu tala noa le mta apu tol sumule fitu. O lo tala noa ma wha tau tonua ngai ile toe wha poto ina po le toe wha foina ele tua o lona nuu. Israel returns to his own country. Ole ato fo ile nuu Israelu iona lava lau whanua. Ya. Na so o to lole mo le mata ko tol sumal valu e o ile tol sul maleva o lo fa tau ile to ilalo atu nu uma malo o le alato o so faina ia le malo po le nu o le tua ale nei la via fida to ti fi fa tau ina le mata ko tol sumal fitu usum to va fine le fia ma ina le a tato focus ya tato tala no le po ele mta upo todos full mal fitu ia le mta upo masani on tatu falongo so ai masani on tatu falongo ele ngate la unga au na ia tatu te falongo so il tele te faita so fo ia mai te falongo so ile utala lea o le falinga I ponga hivi mamango o le falinga I hivi mamango ai sina tala fa so pito ai tatu tele tele noa ile vaenga lea o le ale mea o le a tala no ai ese yelu ile mta upule nei e winga hivi mamango e malesi afa muli e fata tau ila awe lua ua tu fata sia ma vea mala awe tasi fata tau lava vaenga ia winga ia Israel a ole malo Israel o se malo sa yese va mai lava I temi na tau nuu ai kanana o te mia sai lo ai ia fa masino na vava na tu lai mai fa masino sa ye alo le va Yosef mai na mai fo tu spa o le va e fa rema ia mayuta ai le ngate le ia o le va e fa rema mai si lava tu ainga e se fulu maleluo Israel e se fulu Israel al te mia sa le se tupu sa le se tupu o le nu o le tu ma te vo le tupu ia ta maua ina oa ma na o le nu o Israel o se la tu tupu fi fa te tai ma lo tu tua oi ai sa le se tupu ai na au mai le tua fa masino sa le se tupu po se te tai sto tasi na ve ma tupu ia taimi ai sa au mai le tua isi ma lo mo na tupu e au mai fa masnonga man fa slanga ya Israel ona o le lato tu mawainga, ona o le amio leanga, ona o le ifo I tupua. Ai na ea na whaea ina le polong, ina ua mawai atu ia, taimi o perfecta, taimi o whaamisino, pe amana tau se lau lima sfuru tau sanga le lata, le fase lau tau sanga, o mawai atu whaamisino. Ai na ea le polonga ina ua tulai mai, ia le tupu o ta vita, o mawai atu le tupu mua o saulu. Ai tu lai mai ta vita ia ngata fo lea o lona tali o Solomona ai fa ingoinga o le Davidic dynasty ia o ila o le aunga o ta vita mo Solomona o taimi e pe ona he ai le polonga ia ma le tulanga maua lalo na yele nu o le tua le tulanga tau o le soli polo inga ma le soli le tula fono le tua fa maua laloina le tua fa sala le tua ela I leo so fai mai ai o isi malo fai fa msnonga le tua ma toeanga le lei ai le tua ma mai se o le tanga ela I fa msnonga a leo tua na ia tu temia o lea la o mai le temi ua fai ai na le tua ina ua tu lai mai ia le au ngā tupu ia po le au ainga o Tavita e a vea ma tupu ona fato ai leo se fi le mu ia ma toe tu fa tasi ai ia le nu o le tua mai le fese esa inga leo Efraima ia mayuta. Sa le ubi le tu fatasi. Ai to sipiliki voi. Ona woti Solomona. Ai valua ina le malo. E lona lava tali o reo kwamo male atali.
ma le tai au a Solomona e ngo ia Yeroboamo. O nei la malo e lua. Sai loa o malo sai ngoai o Israelu i le tui matu. A o le malo i le tui saute sai ngoa ia sai ta po Utah. Ma sa tofu nei malo mauna ai. Mana fo i tapo inga o Samaria i le malo i matu. A o Yerusalema i le tui saute. Lea tau fai whamatala atu vaenga lea. I le mafuanga walai ona perfecta Ezekielu i le valo anga lea po le perfectanga lea i le whaalinga nei e loa i le alia lea o iwi mamango. Na vai teimi pe o le afe tausanga afe lima sfulu tausanga le vai teimi le o Tavita. Kava mai ai malona tali o Solomona i le afe PC. No o mai lea ia Yeroboamo i le tausanga iwa tolu PC. Ia ona vaelua ina lo leo e Yeroboamo ma Rehoboamo o toe vaelua ina le malo o le atua. Rehoboamo i le nu o sauta a o Yeroboamo wa ave e ia isi tu ainga se fulu i le pito e lunga. Ma fai e le si malo. Sa umi au ngā tupu, sa umi se taimi. E amale, lata ele tolu se lau te usanga po le sili tu fo iale umi o taimi. Sa faya e nei au ngā tupu e tu tele ia le amio leanga i nei malo e lua o vai luina se ia o mai lava le te usanga e fitu lua PC wa sau role atua e faya lana whaam snonga i ona tangata ave le nuu pito e lunga le fitu lua PC fata fea i Asuria faya i la tu whaam snonga sa faya e nei malo e lua le amio leanga i lalo ta inga nei au ngā tupu amio leanga na ave e le tua le malo pito e lunga e peo nau ta ua le ta whianga i Asuria. Aina mawai si se lau mo na tupu tausanga le tausanga e ono o 5 PC. Ona ave lea e le tua o le malo sai ta. Masasa mai i Papelonia mo le fitu se fulu tausanga. O le valo angala nei Ezekiel. E fai loa mai ai. O le amatanga ona fata fea ma fa sala la wina o i tu ainga e se fulu ma le luo Israel. I tu e fa o matangi e fa o le lalolangi. E winga i le miti le nei po ngā iwi mamang. O i le o perofeta i Ezekiel. I le mea, e le ngata o le mea ua umana faya e le tua i le nuu pito e lunga. A o lea foi ua o i le malo pito i lana. A o lea o tu e wha mana malama atu Ezekielu. Le mea le condition po le mea le ua o i ai le nu o le atua. Le umana wha tawhea, o le vanalu tawhea nga pito i lunga. O lalo le i ai Ezekielu le malo pito i lalo le i Papelonia. Le perofeta i ai vai teni tonu a ia. A o le ala winga o le perofetanga le i iwi mamango. O le situation po le tūlanga lea ua i ai le nu o le atua. Ua ta ape, ua whata fea, ua ta ape, ua pei lava o se tūlanga, o se nuu, ua wha maa lai aina, ua sala lau mai o na lau ele ele, ua ta ape le ngata ua, na alu le ta whianga pito lunga, e fo ina o ni nai tangata, alu tō tele, ua sala lau ma ta ape, e whapena fo ina le ta whianga lea na alu Ezekiel, e mo ina tu e fo i tangata, i le ta whianga i Jerusalema, a o le ano fo i o tangata, ua ta ape. Ma o le silsila le tu i ona lama tangata. Ua pei lava o se alia, o lo ua tumu ai i a ponga hivi mamango, o tangata ua le aisi ola. E le tātou te si le fiaina. Le me tau o le ponga hivi mango, lo luinga o le oti. It's dead. Dry bones, luinga o le tangata ua le aisi ola. Ua i le oti. Whapenane sila le atua i le malo pito i lunga ma le malo pito i lala. Ua le aise ola o iai. Le aise mea o tutoi i tangata ni aisa. Ona o le lato tu umawenga. Na o tangata oti lava. Le aise nganga ma ese le mamanu le atua ma ia i lato. A o le lava iai le lofo le atua ia i lato. O leo ma tausia le atua. Pa mai ia le whaita wina o lumita apu tolu sumo le fitu. Na ilunga ia te au le ao Iova. Na ia avei nā tua au i le ngango Iova mana tu ina au i le whanua la untasi o tumu hivi. O ia ta ina e ia au i a whaata milo ai lava whaute fo i o mtua tele lava i funga ele ele whaute fo i o mtua mamango lava.
ona fai mai ai le o ia te o le atali i o le tangata e ma fai e ona toe olo o ia iwi ona utali atu le le li i o vai wa e si le fia lava oe ona fetalai mai ai le o ia te ia e vavalo atu ina iwi ma fai atu ia iwi ma mangoe fa longo mai ai le fionga iova o fa pe ona fetalai mai le li o iova ina iwi fa auta o te fa uluane le manava i te tonu ia te o ona outou wola ai lea. O te avane fo i a te outou ma o whaatupuina a ano i a te outou. Ma o fiufi a te outou i pau. O te tuina fo i le maanava i te tonu i a te outou. E ola fo i outou. Ona outou loa i lea o aku lava o iova. Ona o wawalo atu ai lea e pei ona poloai. Polo ina o au. Wa o wawalo atu ona ngā se whauta fo i. O le ngā ioi. Ona fesot. O le ngā o ioi. Ona fesot ta i le o iwi. O le iwi i lona iwi. Wa over ai atu fauta ua tupu wae ma ua tupu wae ua ma ano ya te latou wa ufitia fo i latou i pau a ua le ai se manava i te tonu ya te latou ona fetalai mai lea o ia tau vavalo atu ia i le manava le atali ia o le tangata i nā vavalo atu ia ma e whape atu i le manava o lo fa pe ona fetalai mai o le li Iova mana vai ina sauia mai matamtangi fa mai ia mana watu ia tangata fasia ia lato wolai ona over valo atu le pe ona polo ino ona ulu ane le o le manava i tonu ia te lato ona lato wolai le matutu i lunga yo lato vai o le tu tau e matua tele lava ese lale ta uole o le tato faitaunga wa i loai le mele o sila atu le tua i le mele o ie ona lava tangata ua tā ape ua leai se ola o se nuu ua tuu lafo ina ua leai se manuia ua leai se ola ua salalau le lalangi ua pei lava o le alia ua tumu i ponga iwi ua o loo whaatatau lava i le nuu o le tua ia le nei perefetanga o le nei valoanga o le mata upu o le fai upu se fulu maletasi o lo ia se fai tau mafape ona fetala mai ele o ia te uleli i le atali i o le tangata o ia ivi o le ainga o mai o Israel fauta ua lato fai mai ua mamango o matu vivi lea le tonu lava pe ona uta ua o lo fata tau le nu o Israel pa mai ua fape ane i lato ua mamango o matu vivi aisea le anga foi ua nofo ma polonga inu esi ua nofo solo i malo ese o le lolangi ua pule ai ia le lolangi ai latou ua le isi ola ese a ua ese le nganga o le atua mai ia i latou o loo leo ina lava i le atua i latou i mea o loo iai awa o le whanau o le atua ai pita ua leo to iai le nganga o le atua ua leo to iai le manuia e pe ona masani o ne iai ua pe o tangata ua tuu lafo ina ua le aise mana ola ua le aise ola o le tino o lo ia i latou famai ua mamango o matou iwi ua whaumatia lo matou wha moe moe ua whano lava i matou o le mea lea ia e vavalo atu ai ia whape atu ia te i latou ua whape ona fetala i mai o le lio i oa whauta lonu ue o te langa ina o outou tunga mau o te avane outou ai o outou tunga mau ma au maia outou i le lau ele o Israel. E lana o tātou talanoa i le vaenga mua o le vaenga le tātou te talanoa i mata upu i wha apol kalifa po le mata upu i o le wha moe mo le nu o le atua. Le ana o tāua o le vaenga mua o le wha moe o le toe au maia e le atua o lona nu. Au maia whaatasi e le atua lona nu e toe wha poto ina e le atua lona nu. E lana o tāua mua le tausanga e te siva whaavanu. A tua atu o le tausanga le nā. Sa ta apele nu o le atua mai lava le ti a fitu se fulu ina o fo i tito o mana susunu mo. Whaatafu na ina e le tai roma o tito ele ti a fitu se fulu. Ma salalau to e salalau atili ai to e whao popo to ai lesi wha salalau wino le nu o le atua. Mai le wha salalau le no wha salalau ai Papelonia. Ma Asuria.
A le o mai I le mena valo ia le Yesu Keriso I lona fio mai. Le lesi mea ma tau tia o le ato o le nu o le tuaisa. Ono o le latu te ina o lona fio mai. Le na tangi ai Yesu ma wawa I atu le ayo Yerusalema. Talo fai le ayo Yerusalema isa o le afa taf na ina. Ma liu Yesu le ti atu tolu ai o le ti a fitu folu lesi tolu su fitu tau sanga I lumatu. Le fa tape ape ina lea. O tape ape o salalau le nu o le tua. Ai ui le salalau. A ua uma na valo ia ina le perfetta le nego Esikelu. E iei le teimi le luma nai. Lea na o fai te wina. Pa mai le atua. E iei le aso o te toe langa ina ai. Fa mai lo unu ue o te langa ina o tau tunga mau. Luruinga o le ato e faola mai o tau. In other words, I am going to revive you. I'm going to give you another life. La au langa ina o tau tunga mau. O te avae o tau aio o tau tunga mau. Ma au maia o tau I le lau ele o Israel. Ta siva fa valu ina ua mabae no ua uma le tau alo na lua lo langi. Ta siva fa limu. Ai fa fo se o na fola ina. Ele te itai o United Nations. Ua toe fa tu lai mai koe reinstate le stete o Israel. Sa le loa le fa fanua. Sa ave seina e fili o le nu o le tua. Ai mata mai le temi o Roma o le ai ia se mā lo Israel lunga funga ele. Ai peita ian, na maofa tai o mā lo e mesi o le lalo langi a toa. E le mawhai o na to e whatu lai mai. Ai sa o ina e whataunu inai. A mata mai ai o na whataunu ina le wālu anga le profeta Esikelu. Ile toe au maia, toe wha poto mai ele tua o tangata o lona nuu, ma toe wha ngā solo, toe foi o la tu lau ele aisa. Lea o toe wha foi atu, e iei le aso e sa wailo la tu misi o la tu tupu, o na faulea o le maa lo, establish il maa lo ke riso, I lunga o le funga ele. At least o lea ua iei lavale, le malo ke riso le tulanga o le ati na e ina e tangata wha o leina ma tangata e wha tua ia ke riso Yesu o le malo lea. Ai le Yesu tino o le malo lea e tu whatasi ai. Tu whatasi ai na ua sau le tupu. Tu whatasi ai le nu o le tu whatasi manu ese I to tonu o le malo lea. A leo tu e wha fo I mo le nu o le tua I o la tu lau ele. Ele whamai whai e suman tonu. Lo nu ue. Tau te lei lo ea o au lava o Iova. Pe a o langa ina o tau tunga mau. Ma mae o tau aio o tau tunga mau. O te tu ina atu fo I lo wanganga I tu tonu I atu tau. E ola I fo I o tau. O te wha nofo fi le muina fo I o tau I lo o tau lava lau ele. Ona o tau loa I le o au lava o Iova. Wa o whai atu ai. O te whaia fo I o lo feta lai mai ai Iova. Le ata atoa le pe on tatu ta ua le faa moe. There is a hope. O le lava lai le tupu. Le lava lai le ato toa. Le ua ngā solo. Le lava ua foi. Whalongo I whamtalanga ma whamamonga. E ua ova atu le ono miliono. Wha solo atu ngai fitu miliono po ua. Even much more than that. Tangata Israelu ua toe foi atu I tono o lato lau ele since 1948. Toe foi tangata I tono o lato lau ele. Aisa, o le polo inga le tua. O le folanga le tua I ona tangata. Fola le tua. E iei le aso. E avea ai ia le alia o lo tumu iwi mamango. O le nuu leo Israel. O lo sala lau o le aise manuia o le aise olo. Ai ei laso. O te toe wha foi mai ai o tau. O te toe avatu ai le ola I a te o tau. O te toe avatu ai le wha moe I a te o tau. E tau te loa ai. O te alofa lava I a te o tau. O te toe au maia lava o tau. I o tau lava lau ele e tau te nofo fi le mu ai. Whai upa suma le lima wha mai. Wo mai foi le afionga Iova I a te. O whape mai. O oe na foi. Le atali I o le tangata, ia e avane se la au e tasi. Matusi ai, mo yuta,
ma le whanaunga Israelu we au ia teia. Ile e avane fo i se tasi la au, matusi ai, mo e wharaima ia po Iosefa. Mataulia le tala lena o whamataleina anga le la. O le amatanga lava o le tau e misa lea, na amata mai lava ia Yuta ma e wharaima. Lea tau mai i Iosefa ai o le vao e wharaima. Lango e wharaima o le atali o Iosefa. A le vā lava lea. A o lea lai e le mea le o te umwhai le atua e valo mai i le mea o le atupu i le lumanai. Pa mai a maise la au, tasi le la au tusi ai le ingoa o Saita, tusi ai le ingoa Yuta. Au mai lea malesi fo i la au, ona e tango le e tusi ai o Iosefa, o le la au a Efraima, a toa ma le a inga uma o Israel, we au ia teia. To le sfulu i tu a inga i lunga, lua i tu a inga i lalo, le sa ia ima, isi o vaenga o lau sa le vi, i lalo i le malo Saita, ai ese isi vaenga pito i lunga, pa mai a toa mai la tu e au ia teia. I represent e la au ia lua malo ia lua. Fa mai la ia le, fa fongo roi po sumar fitu. Ia e fa au popoina se tasi i, fa au popoina le tasi i le tasi. Ia fai mala au e tasi. Mo oe, anu inga a mai la au e lua. O na tuu fa tasi lea. Pe fusia fa tasi. O na fai la ia lea. Mo oe. Mai la ia lea. Ia e faa o popoina le tasi, ia fai mala au e tasi moe, o na avea lea o i la ua mala au e tasi i lo lima. A fai mai foi tanganta o lo nuu ia toe, e faa pe mai. E tele faali mai ea ia te i mātou le winga o ia mea. Ia e fai atu ia te i la tau. O lo o faa peo na fetalai mai o le lii o Iova. Fauta o te ave le la awa Iosefa, o le ue le limo Efraima, mai tu ainga o Israel ue au ia teia, ma o tu uina i lato e faatasi, e upu le faatasi, to join, maia, luinga o faatasi, ma lo ye lua o faalelei ma faatasi, e faatasi lava malela au ayuta, e avea foi i la ua mala au e tasi, e fai foi mala au e tasi i loo lima, le au leo le tua. O la au foi e te tusi ai, e iaia te i loo lima, i o la tau luma. Ia e fai atu foi a te i la tau o lo fa peo na fetalai mai o le li o ioa fa auta o te aveina e le whanaunga Israelu ai nu ese, wala tu wo yai pela no ta ua. Ma o fa potoina and regather them. To e fa potoina mai i lato ai lei tu ma lei tu. Ma o au maia i lato i lo lato lava lau ele. O te whaia fo i lato ma no e tasi. I le lau ele i maunga o Israelu. O le tupu fo i e tasi. E fai matupu ia te i lato. Ma nuu e lua, i le to e vai lua ina lava, i la tau e fai mama lo e lua. Ia, ma tau lia fo i la usum tō whawhina. Talu lava o na whaasala la wina mai le nuu, mai lava i le taimi o iere poamo, ma reo poamo. E le i ai lava ma se taimi na toi whapea na toi tasi ai le nuu o Israel, le se taimi. Lei se taimi na whapea na tu e tasi ai le nuu le o tasi se malo. E le tu tupu. E o lava i le taimi o le ti a fitu fulu leo na whamatalaina. E le diapora po diaposa le na salalau ai le nuu o le atua. Ina o whaata ape ina e tito. E lei to e se taimi na tu e tasi ai i le nuu o le atua. Na vai luina o salalau o ta ape. Pe o tangata fioti. Lei se wha moe moe. Lei se taimi. A le ale ta ua o le valo anga le perfecta nei e le mta upu nei tol suma le fitu. E whai loa mai ai, o le atua e alofa i a Israel.
O ia lava o le leo ma moe le lei mo ona tangata. Na te toe tai mai I lātou I lona lava file mo ma au mai I tu tonu o lona lava nu. Leisi steimi. Leisi steimi na whata si ai pe tasi ai le malo. Paule taimi le ai tātou te vava ai ma whai eo na toe tasi malo I elua. O le taimi o le malo o le millenniuma o le malo ke riso. O le taimi nei le tasi Israel la lava elua. La lava a foi Samaria tangata pito lunga ma tangata pito lalo e ui e leo to iai o lato malo ia ma tulanga o me masani na iai I taimi o whano ala lava iai le mentality le o lo iai pe le whai nai o lo iai pe I le tulanga o le foi leo le manatu whapito a le valo anga lea e valo ia atu ai ma tau atu iai lato e ui lava I lea ai iai le taimi e iai le wha moe e iai le aso e toe whaatasia e toe tu whaatasia ai e le atua I ona tangata ise malo e tasi ise malo e tasi ia tonu na toe fo'i lava le nuu o sa ta I ona lau ele ma toe whai lona malo ma toe amata ma toe tau whai se I o lava I le whaasalanga le atua le ti Afrika folu pa pena fo'i le malo I Samaria le pito lunga a tonu na toe fo'i ma toe tau whai ai le toe maua lava se ato tuanga o se le lenga ma se tulanga o se wha moe I le nawa I taimi. A le mele tau tala iai ma wha tāwaina I le taimi o lo tau tala iai le walo anga po le perfitanga le o lo wha tāua ai le wava aia ngai I le luma nai the future of the nation of God it is to come e o mai o le malo ke riso o le atu whaatasia toe tu whaatasia I le tua I ona tangata ia lona malo I e lua le wha mai sa lua ai wha mai au mai nila au se lua fusi whaatasi le loinga e iai le taimi o le atu e tasi ai ia le nuu o le tua I le luma nai ai ua whaatasi atu iai ma nuu ese I le malo leo le millenniuma tasi le awala o malo I e tolu o le nuu pito lunga o le nuu pito lalo Israelu e le ngata fo I lea o nuu ese tasi lava lo lato awala I tutonu le malo lea ua nao ke riso Yesu e te tau ona talia e nuu ia e lua e malo ia e lua Yesu o le lato Mesia ma lo lato faola e whapena foi ia le malo o le lalolangi po nu ese o lo ia le temi nei o le ava no le nei o le alofa tu no le tua monu ese e mauailo lato ava noa I te tonu o le malo leo ke riso o lo valo ia mai o I le wha moenga atoa tatou Baba ai ma tatou tala noa ngai le tūlanga o le tāua o le mea o le whaali mai iai le wha moe tinga lava le iai popua ngā ma whaingata ma whaasalanga ma whaasinonga I tu tonu o Papelonia I taimia ai iai le wha moe e toe fio mai le tua ma toe ave I lātou I o lātou lau ele e o e toe whai o lātou nu e o e toe tau mwhai o toe ati nai e no lātou lau ele mo lātou nu a watu foi le atua o le tele o valo anga ma perfitanga le ngata I leo periota ma tausanga e ta pena e mono lato Mesia ai pita ian o lava ina fio mai le Mesia o Israel ai sa lato le ita pena ma sauni ai ma lato talia ina Yesu o le lato tupu o le ese le tāua tele walo manino o fisiri le o le fisiri pe ona fisiri ai le fai upu lea fai pure suma le valo e te le whaali mai ia I mātou le winga o ia mea what is God's answer in this case and in this question la se tali le tua e tali mai ai I nei mea tasi lava le tali manino le tua o le tali manino le atua e whaailoa mai e ai tātou. O ia o le atua na te mawhaia so se mea. Le umo whaalau atua le lisi le lalo le mea na whai atu le atua le mele I o tō loa e tasi.
tasi lava le mea tau te teletonu iai, nela o whaalau atua mea ia muli, whaatau ai le tasi o le atua. Wao le atua e mawhaia so se mea, o lea o te whaia ai lava, molo nu, o te tāpena ina le wha moe molo nu, aisa, ona wao lo latu leo ma moe lofa wha maoni ai latu, tusa lava pe sa vai lua ina i latu, o te mawhaia ona o tu e tu wha ta sia, ma toe wha poto ina i latu. Asa o onga tatu te maua mai i le vaenga. Na ole a ao lava ole atua, e mawhai ai ona a vea mea salua e a vea matino e tasi. In God's hands, the two can always become one again. Wani mafutanga vala, wani fese inga tutonu mafutanga, wani fese inga tutonu ainga, tutonu e kalesia o nuu, ole alava fa mai ua loa, ua leva, ua whavavau, ua umi, ona iei se fese inga po se whawhitauli tutonu o se meta o se mafutanga. Ole hale umi. Tātou te loa wa na o le tua. E mawhai o nei e tu whātasia ma tu e mai whātasi. I le lofa, i le whea la whani moni lava, pe ona whaia e le tua i lona nu. Sa salalau, sa whātape peina i le whanau o Solomona, i la teli o Solomona malana te au, a o lea e o mai lava i ona pone, e le iai lava se fafo o lea whawhitau. O le fafo o le whawhitau li lea ua na o le tua, na o le tua. Pe volana facility tangata. Ona o le mea na whaia e se kelo lo ia i le whaia upo sumar vana. Ua whaate ia tangata i nei upu, ina ua whaia atu ai le profeta. Whai mai o te tū whaata sia, o te mawhai ona o tū whaata sia o tau. Ale mea moni, e leo e se kelo e tū whaata sia, not the prophet, but God himself. E leo e se kelo, a o le atua, wa na o le atua, e tu tasi mawhai. Ona ia tu whaata sia ia ni mea sa lua. Ni mea sa vai lua ina po ni mea sa iesife se inga na o le atua e mwhai ona ia tu whaata sia. Whai upo e lua suma tasi anga i lava i le whai upo e lua suma le tonu. Ia e whai atu fo ia te ilato. O loo whapeo na wheta lai mai o Iova. Le li o Iova whaauta. O te aveina atu le whanaunga Israelu ainu ese wa lato wo iai wo mana whaitawina o te whaitawina langa i taua. Ma o wha poto ina mai i lato ai lea i tu ma lea i tu ringa o le langi. Ta ape i ele nu o le tua. Ma o au maia i lato i lo lato lava lau ele. O te whaia fo i lato ma nu e tasi i le lau ele i maunga o Israelu. O le tupu fo i e tasi e whai ma tupu i ate i lato uma. O le tupu o Yesu ki riso le teimi e fio mai e Yesu le mileniuma. E fio whaalua mai e Yesu. Whaolaina ma whaasauina Israelu. Mai e whaia le tōmiola. Ai mai se foi. O le saunia ma tāpeneina o lona malo. Mo Israelu o le ali liu ma whaatutua i ate i e whaatasi ai foi. Manu ese. E tolu ni mea e wha tau ia Israelu e winga i le tali e le atua ma le whaalinga le atua i la au i e lua. Momua. E toe wha poto ina e le atua ona tangata. God will regather his people. And not only he regather them. Ai toe tu whaatasia. Wa le regather o le ngā solo. O le regather ringa o koe wha poto ringa o le ngā solo. Ai umi se process e whai ai lea mea. E o mai lava le teimi nei. O la lava e wha poto ringa o la e o mai kai pe fose mea o la e sava wali ma mao mea isi ai moi fi wha poto mai i se mea si tasi. E le circle e fi wha poto mai ai i se mautanga ai ma mao mea o la e travel mai ai o la e sava wali mai isi tangata whapena le nganga o le mea o lo tau whaile tu e whai on tangata. Wa ia wha poto ina on tangata. God regather his people, his Jewish people back home. Armelo na lua.
e tu whaatasia ai e le atua o na tangata, the people will be reunified. Ole a toe whaatasi e loa mano nofo whaatasi i ona tangata. E mawhaila ona no nofo whaatasi i le fo i lau o toe fo i ai. A o lo whaatau le walo anga lea. I le no nofo whaatasi a ua iai fo i malo lato tupu malo lato misia. O Yesu le malo le mileniuma. O le taunu unga le nao me umo le wha moe moe na o tangata Israel. Ma le mea lona tolu, na fola e le atua le toe wha mamaina, replenished, toe wha mamaina man toe wha, fo le toe wha fowina, e le atua o na tangata, mai lea mio leanga, mai le ifo i tupua. God promised a future cleansing from idols of his people and from transgression. Whaia le tua nei mea mō ona tangata, le ai e toi wha mamaina ona tangata, e wha mamaina e le ngata o lona nganga o lana upu, le ai e toi wha mamau mai i ona tangata i lana upu. Ai le ngata i lea o lona lava nganga pa ia. Pa iupo e lusu man wha, o lo o wha matala mai ai se mea winga ia ta vita. Wha pea e le toi e mai e le toe leanga lava i lātou ia te i lātou ia lātou tukua. O a lātou mea inosia. O se tasi o lātou sotu la fon. Ai au te whao leina i lātou, ai mea lātou te no nofo ai. Replenish, wha mamaina i lātou i le mea o le a lātou no nofo ai. O lātou whaia i le angasala. O te wha mamaina, I will purify them. I lātou e whai i lātou mo unu, e whai fo iau mo lātou tua. E le tupu le nā mea, e le tui o lava Israelu se tūlanga o se matua ma toa. O whai tupu ai e mea, o le a tupu i le mālo ke riso. O le a matua wha mamaina a toa le nu o le tua. Whai po lusu man wha, o lau au na fo i o tāwita. E whai o ia matupu i a te i lātou. E tasi fo i le leo ma moe i a te i lātou uma. E sāma wali fo i lātou i au whaamasnonga. Ma tausi i au tū la fono. Ma lātou whaia. Lātou te no nofo fo i le nuu na au fo i nātu i a kopo lau au na. Sā mawai o tō tama. Lātou te mawai. O i lātou ma lātou whanau, ma le whanau a lātou whanau. E o lava i le whaavavau. E whai fo i lau au no tā vita, ma lātou wali sili e whaavavau. O te o sia fo i ma i lātou le whengainga e manuia ai. E whai fo i ma whengainga i a te i lātou e whaavavau. O te whaanofo mawina i lātou, ma whaatoa teleina i lātou. O te tuu fo i loo malu i a te i lātou, e whaavavau. Le o tau mai i le malu. E iai fo i loo fale i a te i lātou. E whai fo i au mao lātou tua. E whai fo i lātou mao unu. E loa i fo i e nu ese o au lava o Iova. O le e pa ia e wha pa ia ina Israelu. Pe a iai lo malu e tu tonu ia te i lātou e whaavavau. E lua ofisa o tā vita o lo tā ua mai i. O le tupu ma le leo ma moe. O le tupu, o le toe whaatula i ina mai lea o le mālo o tā vita. E avea ai ke riso Yesu ma tupu ia i lātou. Ma mālo uma o le lolangi la. Pule ke riso i lona mālo le a iei lungon whangaile. A o le a iei fo i manu ese i tonu o le mālo o e ua sauwhanga atu i le lātou whaatutua ia ke riso Yesu. O lo ruinga, o le ofisa mua o tā vita le tau mai, e tau mai o tā vita, a e le o tā vita le tupu e whaavavau. E le i whaavavau se tupu o tā vita. O tā vita o le tamā o Yesu Kiriso, inisi o vaenga o le tuspaia, the son of David. O le tau mai i tā vita a o lo refer i a Yesu Kiriso. O Yesu o ia o le tupu. O ia na te toe whaatula i maia le malo o tā vita.
na e avea ai ke riso Yesu matupu ile mileniuma. Talo tatu te iloa ile whengai ngā le tua mta vite ile lua Samuel o lona mta upe fitu. O lo valo ia ile ma lo ta vita. Mai ele aiso na ngā tanga. O lo watali fo. O lona ma lo ele aiso na ngā tanga. O le visiri oile atali o ta vita. Ie vave au tatu manatu o Solomona isa. O Solomona le na sau whaile fale. A le visiri na wha vau se ma lo o Solomona. Le ai. O Yesu ke riso o ia leo lo fat tau iai. Ia le ma lo e whaavavau o ia leo o le tupu o le anofo. Tupu ai ke riso Yesu e whaavavau i lona ma lo. O le vaenga lona lua o le ofisa o le ngā luenga a ta vita o lo tau mai nā. O le leo leo ma moe. O le leo leo ma moe. O le a avea ai Yesu ke riso. Ma leo leo ma moe o ia o le tai tai. O se leo leo ma moe le lei. O le aia te le ngata o le aia tai tai ina le ma lo. O le atua o lona te ma i lunga o le funga e lele. Ai o le a tapuai uma fo i ta ngata o le ma lo ia ke riso Yesu. Le leo leo ma moe. He is a good shepherd. O ia o le leo leo ma moe le lei. Salamo lusu ma tolu lo fatau ia Yesu Kristo. He is a good shepherd. Ia o le leo leo ma moe le lei. Lea tangia mai e nei upu lea lofa o lea tua i ona tangata. O fea lava le mea ia i ona tangata e peo nau ta ua. E leo leo lava lea tua ia i la tau. E nate le tu la fo ina. I lalo la o le pulenga i Yesu i le ma lo leo le niuma. O le a mauai vahenga e lua po o la la. O le la la o nu ese. Ia male la la o tangata iuteia. O le la la o nu ese o le a maua mai tangata uma o le a si tia whaatasi ai. Ma le au pa ia na o iei pupua ngā i taimi o le manufi ai. O i la tō uma ia o le anu nofu whaatasi mai Yesu i le taimi o whaamisnonga o mā lo. Ia o le manatu le o isi tangata i le whaatau uina po le fulfillinga o la au i e lua. Whamai o le taimi i le whai unga. O le a avea i le la au e tasi o Israelu a tōlena. Ai o le a tuu whaatasi. Manu ese i tu tonu o le malo lea. Ai tatu whaata waina pēr la au e lua i le amatanga i pēr na tatu talanoa. O loo talanoa i le a Israelu masai ta o le a tuu whaatasi i la tau i le whai unga o le taimi o le mileniuma lea. Ia ai le lei. Ona tātou wawa ai pēr i nu ese. Ia o fōr whaita wina hai tātou i le la au lea. Wa le manatu le uistangata au mai la tasi le la au e tasi wha tasi ai i e tangata Israelu. Ia ai o le ai le si la au e lua i la au. O nu ese o le au mai wha tasi i tu tonu i le mā lo leo ke riso. Ia pē la au pē le ese la au tātou le me siri anu ese. Ua maua le tātou wa manoa i tu tonu o le mā lo ke riso. I le luma nai. I le whai upo e losu ma le lima. O loo. Iai upo whapea lau whaita wina tunga le whai upo e losu. La tau tena nofo fo i le nuu na au fo ina ia kopola o auna. Sa mawai o tau tama. La tau te mawai o i la tau. Ma la tau whanau. Ma le whanau o la tau whanau. E o i le whavavau. E whai fo i lau au au tā vita. Ma la tau alik sili. E whavavau. E lua manatu e maua mai upu nei e skelu le whai upu e lusu malinu. O le toe a vatu le tua o lau ele malama i le nu, i lona nu. O ona tangata, le nu o Israel. Ma o le ala tau no nofo ai e whaavavau, ma ala tau whanau i au ngā tūpulanga. Whai mai ruinga i le aise tasi na te toe have say, nobody can dispossess the land again from the people of God. Nobody. Leise si whauna to e whau ina mai. Te mine, o lai pule sa wai, ia filio Israel. Na e fia pule ai Palestina, ia ma Jordan, ia ma maisi nuu tu a oi. Lai la tu te
Whaatasina ina le tele o lau ile ele o le nu o le tua e o ia Israel. A le sau i le whai upu lea, le au tō mau e whaavau o tō ma o tō whanau i lau ele ele uma. Na ofo i nā tu i atu tō. Le ano nofoi o tō iau ngā tupu langa e whai mai. E upu e luas fulu ma le ono, e o le luas fulu ma le valu, lea uma na ufoi te wina. E to e fausia ina e le tua, le malu malu o le mileniuma. To e fausia ina e le tua le malu malu. E tolu ni mea o manino mai upu e se keru. E to e avatu e le tua o la tu lau le ele no nofuai. E le to e ave e se ina e se tasilua. Ano nofolo i o la tu lau le ele. Ona ia to e fa to tele ina lo lea o na tangata nu. Ma le melon tolu. O le a ia to e fausia ina le malu malu i le o ngā tonu o le mea o le ano nofuai i la to. E le lua tolu mea. Tolu mea maua mai i whaitaunga. Leo o manu whaitawina. Mea mua, e to e vatu e le tua la tu lau i le nofuai. Lua, o le a multiply o le a whapenao na whato tele, to e whato tele le tua o na tangata. Ma le mea lon tolu. O le a ia to e whaia lo na malu malu i le o ngā tonu o le mea o le a lato no nofuai. La le taimi e loa inu ese o lo au pea le tua ma Israelu. Ma ua ia to e whaapa ia ina i la tau mai mea ino sia. La le taimi e loa inu ese. Is there a sign? Is e mea e loa inu ese? O to e fo i le tua i on tangata e whaapa ia ma la tau. Ma fo lele ma ave ese mai mea na ino sia sa la tau whaia. E loa mai le tali e le tua. O le taimi e loa ai le malu malu ua iai yo la tau o ngā tutonu. That's a sign when people can see the temple in their midst. That's God's answer. God's answer is when my sanctuary shall be in the midst of them forevermore. Le whailonga lea i loa ienu ese. O Israel, ua toe whaatasia ma toe whaolo leina mai leoti. Ina ua ia toe whaia mai, toe fausia e le tua, toe whatanga ina e le tua, ona fausia le malu malu i le o ngā to tonu a le mu. Ua iei foi, ua iloa i foi anu ese ma le langi atua, o le atua o Israel, ua nā o ia lava o le atua moni, ma o ia o le atua e ma te utia. O lo whaiu le nā whaalinga na iloa eskelu, i se forfolanga e winga i le toe fausia ina, o le nofuanga pa ia, the holy sanctuary of God in the middle of the gathering. Hallelujah. Pela na utaua ile, teimi ufano, usum tua fafine. E taua tele, lo tātou mara malama ma lo tātou vava ai ili taua o menei e pe ona tātou whala molongo ai. Tāua fo ia i tātou lo tātou tutalo mo tātou uso Israelu nei o lātou malama ai nei mea winga ia i lātou. Le tāua o le malu manu, le tāua o le olanga tāpuai. Fola le tua mea malawa e winga i le mawhitanga. Maona tangata na te toe whaia i le luma nai. O le a mau whaatasi ai i lātou, toe whaia le lātou mawhitanga i tu tonu o le tapenakuro. My tabernacle also shall be with them. Ale upu e peru o le, le upu o le tapenakuro, o no winga. Ua mau i lo'u mamalu. Ua no nofo whaatasi i lo'u mamalu. O no winga o le whaupunga. O le winga, o le a sau le tu, o le a fio mai le tu, o le a toe mau whaatasi mōna tangata. God will come and dwell together with his people. The glory of God will be with his people because God is with his people. Ese le tāua tele o le tātou mana malama i le winga, upu le tapenakuro. Winga o tapenakuro e ele sauninga Israel ua whaai ua ala tu sauninga o na fitu. E tau o le sauninga o le tapenakuro.
ai fa se sauninga muli e sauninga fitua tangata Israel o I fo ile fulfill le temi o le mileniuma I le sauninga le Israel la vai la tuti fatau ina o mai la mo le temi le fatau ai le yai fatasi o la to ma le mamalu le tua la tu feo ai au yai le tonga vao se yo o lava ina sero le mamalu le tua a e tu tonu o le fale na whaia Solomona. Ma tu wai le ato la au luinga we yai fatasi le tua malona mamalu a e fatasi maona tangata. O le ala taimi o le ailoa e nu esi o le atua Israelu o ia o le atua matautia ma o lea ua sau e toe au mailo na mamalu I ona tangata e whaapa ia I la atau mai mea I no sia uma sa lato whaia. Tali le atua o le taimi e iloa ai le manu wa iai I to tonu o tangata o le taimi le na e tau te iloa ai ua outo e iai fatasi ma mau fatasi o loo mamanu ma loo ma hau lava le nei o le atua fatasi ma o tangata e le nofuanga pa ia in my sanctuary. Peo na uta ua I le amatanga le tali le atua e tusa o malefisili e tangata Israel. Pe whawhewheo no lātou loa le moni o mea ia o whai atu I se kelu ma whai o nei atu e tu whata sia nuu I e lua. Pe ma whai e le atua nei atu e tu whata sia nuu I e lua e ma whai fo tu e whapa I aina le atua nuu I e lua. Pe ma whai e le atua nei atu e whai ia mea pe a fua le lātou vai. E le ta ape la ta ape ai le nuu lo lātou nuu ma lātou tangata I le teimi lea. Avai le tali le tua lo amata mai lava fai ko suma le tasi tali le tua na o le tasi lava le toe fa pot potoina mai vaenga ese o le langi only once le tupu le temil nei na o le tasi lava foi le lavea ina o to mai lau ele uma o lo o to no foi fai ko suma le tolu mo to fai ai le sala na o le tasi lava foi lo fa mama ina o tou mai lo o tou wifo I tupua ma whaia lea mio leanga only once na o le tasi lava foi le malo fo only one brand new kingdom that is going to come ma o le ato e tuto ina I tutonu o tou lava lau ele ia lea malo ngai le fai upe nusu ma le lua ma le nusu ma le lima na o le tasi lava foi le leo ma moe only one shepherd o ia o le tupu tasi le tupu o ia foi lea o le au auna ia Israel we whavavau awa o ia o le tupu o ia o lo outou leo ma moe sa leo ina outou o leo le a whaia o ia matupu e whavavau ia te outou na o le tasi lava foi le whengainga fai po lusu ma wha ma lusu ma leono only one covenant. It's a new covenant. Ma o lea whengainga o le ano nofo whatasi ai lo nuu o Israelu I lalo malato tau sia I te ni uma e olai I a lea whengainga. O lo tau e Jeremia le whengainga lea le mtau koe tau sumaltasi whai koe tau sumaltasi whai o le whengainga fau e whavavau. Whengainga fau o le whengainga e ala ia ke riso Yesu. E na o le tasi la foi le no fuanga paia only one sanctuary mate o ria manu ai le sa. E sa un manu ai le lumana I mana foi e failo na no fuali. E se tasi o wingole o le manu o le tua le la tu fai. Ai le ai se si no fuali e tu fa ruina le no fuali. Tasi le no fuanga paia. Tasi le me o le a fio ai le tua. O le a fio ai le tupu nei e whaia le whengainga lea e whavavau o ia o Yesu ke riso. Awa aia uma nei mea o le a tupu I se teini e maise lava nu esi. Awa aia nei mea uma. O nei loa lea e malo uma o le lolangi. O le alii o le atua e sili sili. God is sovereign. God creates everything. The supremacy of God
will be no match. E le ai sesi mea e wha tusa ina iai. Le matau tia ma le mamalu o le tua. Ma mea o le ai e toi whaia I lona nu. O ia lava lea nei e whaia nei mea uma. Ua wā ai ai tangata o nu ese. Ua whai lea ma whai longa. O le toi e fio mai o le tua. E mauwa tasi maona tangata. I le taimi o le maa lo ke riso I lunga o le whangai ele. I le millenniuma. O le a mauwa tasi ai le tua maona tangata. O somo tua whawhine le lea fiafi. Walata fo ina uma le tātou taimi. Ai e se le tāu o tele. O lo tātou wā ai le tāu o le neima tāu. Pea no tāu o le taimi o whano. O le alava le mea o le se wha moe moe o somo tua whawhine. No matter how we look and perceive things that we think that is no life, no hope. But I just want to tell you that we have hope. We have hope in Jesus. Why? Because everything is possible to God. O le mea na vaai ai, na whaalinga, na whaali le tua ia eskelu, o le ata lea o le ai o se wha moe moe. O le ai se ola o tutoe ia Israel. Woti. Le ali unga o le miti ale perfecta. E whai mai ua ngase se ia pongai ua susoo ia ano, ua nua ele pau, ua whai le ua o tangata, whai mai ua tūlai mai, ia tangata ai le ai se ola o ia e lato. Ona walau leo le tua ina ia angi mai le matangi mai vaenga e whao le langi. Nuinga o le mea e whata uai le lalo langi matangata umai le ngā Israel. Angi mai le matangi mai tu e wha. Maulu atu I nei tangata fasia po nei tangata e le se ola o iai. Ri tātou te loai ua nā o le tua na te mawhaia o nā watu le ola I le mea o le se ola. Only God can give life to where there is no life. Nā o le tua na te watu le wha moe moe le mea ua le ai se wha moe moe. Wha mai ua tūlai mai ia le nei wha potpotonga o tanga nei loa le miti. O nei ngano le miti e leo se mea moe o le miti o le wha linga nei loa le perfect. Aiva ai el perfecta le tūlai mai o se autau ma tau tia. And then after the end of the dream, Ezekiel saw a great army that is arise from their graves. They became a mighty, strong army. What does that mean? God can give life to our lives. God can give hope to our lives that has no hope. And then we will become strong again and have more ability and more skills and more strength to fight the battle, to go out there and fight for God's purpose and fight for God's sake. Whai on tātou tui tūlai mo tātou tui tauli taua wa maile malosi wa maile wha moi moi wa maile ola ia tātou. Tātou te tui tūlai ai. Tātou te wha wau pēr le ngā nuenga le tua. But to Israel, that was their hope. They arise again, they got revived, tui wha ola mai, mo tui wha tūlai mai le tua, for one and only purpose is to go back to Jerusalem, to the promised land, and get ready, get prepared. O mai fatasi, pain fakasi, tu fatasi esa leala sau le tupu, la sau Yesu Keriso, e au mai le fa o tanga mo I lato. E fa umalanga ministry mo lona malo. Ona tu fatasi lo lea, o I tātou, mala au e lua e pe ona tātou tala noai, o malo e lua e le to e lua, ai ole a vea ma malo e tasi to tonu ole malo ke riso le millenniuma tātou te mau fatasi ai maia e whaavavau. O somtu whawhine, ia, whamalulu atu le fiafi o le te tala ina atu o tātou lenga, ia, ona o le ai o te ngalue atu I nei Samoa, e whaia whatanuina le tātou por kalame le fiafi,
ia ia le fa mo ia e te liu tu foi ia ile vai fou le stofi ia mo foi le tatu filo inga i le vai aso ia ile aso fua tatu to filo ia i fa wa tili ia le tatu mta upu ia te lo tatu mta upu na ni fiafi tu sio mta upu e tol suma fitu ale perfetta o Ezekielu ia e pe on tatu tal no e le fiafi le ta tele tatu mala mai i le taua ma le awawina o le mta upu le nei e tol suma fitu o le atua o ia lava o le leo ma moe mo ona tangata na te le tu la foina tinga lava le tafi fea i papelunia o lai le 11 a mata le lato tafeanga a ua salalau isi vaenga o le malo pito lunga ua level over salau tau sanga talu na anu le lato tafeanga o te foi mai isi a ule o mai isi tinga lava le tele o mea ua lo si le fie le tua le mafatia ma le tinga ma le ola popua ngā tia ona tangata. Ai iai lava lo latu wha moe, but still they have a hope that he is going to come back and save them and rescue them from within foreign lands. To el watu lava le tua na te tue la veai mai i la tau. Le me se le mātango fie. Na fola e le tua ia Ezekielu e longo i ona tangata. E le i whapea ngā fail, le i whapea e le i whaia e le tua. Na uma lava le piliota o le fitsul tau sanga. To e fo i le tua, wha ngā e le tua me taima persia, to e wha sao loto mai i ona tangata. To e wha fo i atu i tonu o lātou lau ili ele, ma o lātou ai. Ia tonu po se partial fulfillment na po se vae, se si vaenga, po o le wha tau nuina o nisi o malo, anga le perfecto Ezekielu le wha tau nuina le to e fo i, ma to e no fuai, ai peitai, e le i wha vau ai le nā. It means that there is another fulfillment that is to come in the future. And I believe that is going to be the main and important one regarding Israel and the prophets that they prophesied upon them to get ready and prepare, because all these things are going to be in the future. Ole lumanai o le ao o mai ai nei mea uma. Ia, mo le fiafi, ia, o lo talano atu i nei i le mautol sunga i le whawhengainga, ia le malu Livingstone to lupe, ia, o lea e whai e tuele ngā luenga pe a whai fitoa e whawhonga mai, tono le ofisa mātango fie, malu le ea, ia, i tonu i nei i le ofisa o sunga n whawhengainga le kalesia, le Amazing Love Christian Church i nei Samatau, ia o lea e tali malo e fo i le sunga whawhengainga, ia i mātou manisi o auna le tua o loo eva mai i whafo i le manei o le masina, ia o lea le a uma fo le tātou polklami, ia o nau to e fo i atu fo le whaawau si a mātou e vanga, ia o na mātou to e fo i lea i pia le mea o loo o nofuai, ia a mo le fiafi alofa te le atu le tātou au whafonga mo le tātou au mai moa, i le fiafi pa anga masani, ia asia tātou polkame leo tutu leo Upega ile Loloto, ia whatalofa atu fo i si mātou ainga lotu, Harbour Praise i mangele, mai se lava, ia se o ainga ia lola te tono lo whaalo, longo mai fo i mtapo i mai, ia mai se nai tinao si a mātou kale si a mtama, masani o na tāpua i mai, ia ili ngā luenga i vai aso te tasi, alofa atu fo i a sau, ia amale ainga, mai se fo i, ia o nisi o lo mafuta, ia o mai lava le ni teimi o lo tātou mafuta, ia sanga wha manui atu le atua i atu. Tau, ia a o lo whaanga nā mai nei al whiwhau, i le ia mara mamalu si o tātou tunu o lo tātou mafuta le fiafi, ia la whai tātou talo e whai uai tātou por klame le fiafi. Mātou vi ia oe le atua le nei pō, wha umaina la mātou por klame, afte tele lo mafuta mai ma lo whatasi mai mo mātou, uai le mātou por klame le manuia. Talo ina ia whapenao nga lue atu le ngango lau fio, i atu lo nganga i whinangalo maloto, soso ni atu mamamuli atu se whi au tau le nei pō lau upu i o lātou whinangalo. Ka o ina ai mātou mamau ai se mea o ngā whaasili ngā malosi o mātou o langa wha le nganga whamunia i o tangata le nei pō, staimi e whai ei malo longa, iai lo nganga i pui pui ma leo leo ia i mātou uma.
whaamanuia mai le nei polo mātou te mā whaamanuia le Radio Samoa ma le onanga i tai e mise fo'i o pulenga ma le au whainga ruenga o ma whaamanuia le atua i le Radio Samoa ma le staff o ma lava lo mātou te mā ia whaamanuia si o tunu le fiafi ia whaamanuia mai fo'i ia mātou e manisi o au nei tonu le tunu ia whapenao na ia ilo puipuinga si o ntoi fo'i atu le manuia ia ai fo'i atu pele vi inga ia atu oe ia o le nā le mātou te talo ia Iesu e ala atu i lo lau swafa Iesu Kiriso lo mātou li'i ma lo mātou whaola amene ia o le tātou porklamen la le fiafi ia manuia lava whainga malo longa o le fiafi tātou whiloa i loa Iesu fau ia o la autou au nan lei o poni whunuti ia whaasoi fuia mo nei teimi to whaasoi fua